Xuav ib co nyiaj txiag sab ntawd tus xwb. Tuaj ib kum mas nyab tsev Suav, plig. Twb tsis kawm tub. Leej twg ua koj poob no, Nqa qaib coj qeb khaws rau kab tuaj koj, kuv hlub lawm thaum yog ywg kab ywg kuv tuaj nqa qaib coj qeb, ua nqaij ua hnob siav nyuj plob txhij lawm lauj, sawv too tais pob los, tuaj hu tub yeej no, peb kuv ib kuv yeej ceb kuv kuv yeej peb kuv plaub. Tuaj mam xyav tug dua muaj tug poob tsis dua kuv tsis hav, tsis lawm los hu kov los, ntshai mus thawm tiaj thawm twg mus thawm kab thawm ntaus thawm rau, kuv poob dua mus av tsis dua kuv av, lij txhu av niam thawm kab thawm ntsaud mus thawm hab thawm qab thawm kab kooj ziag kab zaug lawm los cia li sawv tsees rov no los twv, hnub no los los rais fo los rau yam ces rov hlo los rau tsev, rais fo los rau, rov hlo los rau chaw, los nrog cub rov hlo los nrog taw cia li sawv tsees rais fo los. Tsis sau tsis seev tsis nto mus tsis txhia tsis sau kab tu siab tsis seev lawm kev mus tub sau, cia li sawv tsees rov hlo los lauj. Los nrog, cia li sawv tsees rov hlo los tsev, poob tsis ywg av los mus thawm rau hauv toj hauv pes hauv roob hauv hav, thawm cab thawm roob thawm hav los hu kov rau, mus thawm rau nas zoog nas kauv nas koj, mus thov tom thov taug thawm rau, muaj tus mus thawm kab npauj kab xiv mus nrov paj xyoob txiv ntoo lawm los hu koj cia li sawv tsees rov hlo los. Tsis sau mus tsis seev tsis nto mus tsis chim tsis sau kab tu siab tsis seev kev mus tub sau cia li sawv tsees rais fo los. Qaib coj qeb tuaj kab tuaj toj tuaj hu, tub yeej no peb tug ntsuj plaub tug mas xya tug dua, cia li sawv tsees rov hlo los tsev. Muaj tib nqa qaib coj qeb tuaj tshawb tuaj tsa, tuav tseeb hauv tau, tau tseeb hauv tau ntsuj plaub ntsuj plig tau mus rau vaj rau tsev rau loog hu tau lawm, Sawv los mus, sawv los mus, xyuas ib tsom nyiaj txiag xyab ntawv txawm suav tshawb, yeej no ntsuj duab ntsuj plig txhawb me ntsuj ntsuj hlau, nrog txiv nrog, sawv los mus, sawv los mus.